Abraão Vicente promete criar um sistema de crédito em pirâmide invertida para ajudar os praienses nos pequenos negócios e mesmo para acesso à habitação. Durante contactos porta a porta em Coqueiro e Castelão, o candidato do MPD prometeu ainda pôr fim ao isolamento institucional que a Câmara Municipal da Praia viveu nos últimos 4 anos por culpa do candidato cessante, segundo afirma. Instantes iniciais dos contactos porta a porta que o candidato do MPD à Câmara Municipal da Praia realizou na manhã desta quarta-feira nos bairros de Coqueiro e Castelão. E não faltou motivos para meter conversa. É que você pensa hoje por riba? Ainda aquele que passa. Aquele que passa, nem se vai juguta, nem onde quem tá trabalha. Tá vindo na casa. Ali na casa, comida. Tudo coisa. Tá aí. Yeah. Qual que é prioridade para a praia? Minha taxa. Minha juranga, eles são jornalistas, e eu que está falando. A mim da Flamengo combate pobreza. Abrão Vicente afirma que, se for eleito, vai organizar o comércio informal no município, animar os pequenos mercados locais, implementar projetos para ajudar as vendedeiras a gerir melhor os pequenos negócios e mobilizar verbas para criar um sistema de crédito em pirâmide invertida. Que não quer fazer para empreendedor acima senhora que não contra a bocado, que é basicamente cria um sistema quase mutualista em que quem tem acesso a pequenas quantias de financiamento, assim que paga tudo o que ele verba, e pode ter acesso a novas quantias, nomeadamente para desenvolver seu negócio, mas também nomeadamente um novo crédito enquadrado para acesso à habitação. Tudo isso será possível com o fim do isolamento institucional da praia, provocado, segundo diz, pelo candidato cessante, que ao longo dos últimos 4 anos optou por adotar uma atitude conflituosa, isolando a edilidade, sublinha Abrão Vicente. Para a Câmara Municipal ter acesso a mais recursos, não tem que colaborar com o Governo. Para não ter acesso à estabilidade institucional, não tem que respeitar os limites da ação da Câmara e também impõe uma forte, digamos assim, autonomia por parte da Câmara, mas não no sentido do isolamento institucional. Ainda esta quarta-feira, a candidatura de Abrão Vicente organizou um encontro sobre segurança sanitária, durante o qual prometeu que, se for eleito, irá lançar o programa 100 Dias de Guerra ao Lixo, entre outras medidas para melhorar a segurança sanitária na capital.